ဒီနေ့ပြောပြမှာတော့ mechanism of labor ကိုပြောမှာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ mechanism of labor မှာဆိုရင်သူကဘာကိုပြောချင်တာအောင်ဆိုတော့ mechanism of labor ဆိုတာကကလေးလေးက delivery process မှာအမေရဲ့ maternal pelvic ထဲကိုဝင်လာတယ်ပထမ inlet ကနေ inlet mid cavity နဲ့ outlet ထဲကို outlet အဲ့ဒီကနေမှကလေးထွက်သွားတဲ့အထိဒီကလေးရဲ့ fetal head ရဲ့ကလေးရဲ့ဒီ head နဲ့ relation to the body ကလေးရဲ့ဒီ attitude တွေနောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ diameter of the scar နောက်တစ်ခုကကြတော့အဲ့ maternal pelvic ထဲမှာရှိနေတဲ့ bony pelvic structure တွေနောက်တစ်ခု soft tissue တွေအဲ့ကြားထဲမှာကလေးလေးကဘလို့ဖြတ်ပြီးတော့ delivery ကိုထွက်သွားတယ် normal vaginal delivery ကိုဘလို့ဖြတ်တန်းသွားရဲဆိုတာတွေကိုလေ့လာတဲ့ဟာကိုပဲ mechanisms of labor လို့ပြောတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ဒီလိုမျိုး mechanism of labor ကိုနားလည်ဖို့အတွက် fetal scar bone ရဲ့ diameters တွေကိုသိရမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ attitude ဆိုတာက well flat attitude လား extended လားအဲ့လိုမျိုးဟာလေးတွေနားလည်ရမယ်နောက်တစ်ခုကကြတော့ဒီ position တွေကိုသိရမယ်နောက်တစ်ခုဗာပြောချင်အောင်ဆိုတော့ဒီ labor process မှာဆိုရင်ねသူကဒီ 3P လို့ပြောတာ 3P ဆိုတာကဒီ passenger ဆိုတာကလေးပေါ့ကလေးကဒီဖြတ်သွားမယ်နောက်တစ်ခုကကြ passage ကကြတော့ခုနက bony pelvic inlet pelvic အမေရဲ့ pelvic ရဲ့ inlet mid cavity နဲ့ outlet အဲ့ဒါက passage ပေါ့နော်လမ်းကြောင်း pat ပေါ့နောက်တစ်ခုကကြတော့ power uterine contraction အမေရဲ့ uterine contraction ရဲ့နောက်ဆုံးမှာသဘောတွေရဲ့ဒီ active contraction တွေရဲ့ကြောင့်မို့လို့ကလေးလေးကဒီ 3P နဲ့ပေါင်းဆက်ပြီးတော့ normal labor ပေါ့ဒီ labor process ကြီးကို vaginal delivery ကိုပြီးဆုံးအောင်လုပ်ဆောင်တာဖြစ်တယ်ဒါလေးတွေကိုနားလည်ရမယ်အဲ့တော့ဒါကဘာပြောတာဒီ slide လေးကဘာပြောချင်တာဆိုတော့ attitude တွေခုနပြောရတဲ့နားလည်ရမယ်ဆိုရင် fetal scar bone diameter တွေနဲ့ relation ကိုပြထားတာတကယ်လို့ကလေးက well flat attitude ဆိုရင် fetal scar bone diameter က sub occipitogrammatic diameter 9.5 cm ဒီဟာလေးကတော့ normal labor မှာအကောင်းဆုံးနဲ့အသေးဆုံး diameter ဖြစ်တဲ့ successful vaginal delivery ဖြစ်တဲ့ဟာပေါ့နောက်တစ်ခုက leg well flat partially extended position or deep flat head ဆိုရင်တော့ occipito သူက occipitofrontal diameter 11.5 cm ဒါနဲ့တော့နည်းနည်းတော့ကြီးသွားပြီပေါ့မမွေးနိုင်ဘူးတော့မဟုတ်သူလည်းဒါအကောင်းဆုံးကတော့ normal vaginal delivery မွေးနိုင်တဲ့ဟာကတော့ 9.5 sub occipitogrammatic ပေါ့နောက်တစ်ခုကတော့ဒီဟာနဲ့လည်း 11.5 နဲ့မမွေးနိုင်ဘူးတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ diameter တော့ကြီးနေတာပေါ့ delay labor process တွေပေါ့အဲ့မှာဆိုရင် assisted vaginal delivery or mini cesarean section ဒါတွေဖြစ်သွားနိုင်တယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုက extended or brown ကတော့ occipitogrammatic diameter larger diameter ဖြစ်နေတဲ့အတွက်ဒါကတော့ unsuccessful vaginal delivery ဖြစ်ဖို့ပဲများတယ်ဒါကြီးကိုမရမကမွေးရင်လည်းကလေးရဲ့ perinatal morbidity mortality ထိနဲ့အမေမှာလည်းပဲဒီ maybe ဒီ morbidity များနိုင်တယ်ပေါ့နောက်ဆုံးဒီ extended or hyper extended လုံးဝကိုလမ်းထွက်သွားတယ်နောက်ကိုလမ်းမယ်ဆိုလဲအလွန်ကြီးလမ်းသွားတယ်ဆိုရင်တော့သူ့ရဲ့ diameter ကစကားပုံးရဲ့ diameter က sub mandibular diameter 9.5 cm ဒီလိုမျိုးလမ်းမယ်ဆိုရင်လည်းအဆုံးစုံဆုံးလမ်းသွားရင်တော့ဘာဖြစ်သွားနိုင်လဲဆိုတော့ကလေးက face to view နဲ့မွေးနိုင်တယ်အဲ့ဒါရဲ့မကောင်းတဲ့အချက်ကတော့ extensive perinatal တွေရနိုင်တယ်ဒါလေးကဘာပြချင်တာအောင်ဆိုတော့ attitude နဲ့ကလေးရဲ့ attitude နဲ့ diameter of the scar bone ကိုပြထားတာလေးဖြစ်တယ်ဒါလေးကိုသိနေလို့ရှိရင်ဒီ MCQ တွေလည်းအများကြီးလုပ်လို့ရတယ် MCQ တွေ SPA တွေဒါပါမှာပေါ့နော်အဲ့တော့သူကဒီ labor process မှာဆိုရင်labor process မှာဆိုရင်ပေါ့ဒီ engagement ပထမဆုံးကသူက 7 cardinal feature ရှိတဲ့ထဲကပထမဆုံးက engagement ပေါ့အဲ့ engagement ကတော့ဒီ primate တွေမှာဆိုရင်တော့ဒီ knowledge women တွေက engagement က majority of the knowledge women ကဒီ 37 week and above ဆိုရင်သူက 2 feet per abdomen နိုင်စမ်းလို့ရတယ် engage ဖြစ်နေပြီပေါ့ဒါပေမဲ့ market women တွေကတော့ in labor မှာပဲ engagement ကဖြစ်တာတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့နောက်တစ်ခုပြမဲ့ဗီဒီယိုလေးမှာကြတော့သူက first cardinal feature ကသူဗီဒီယိုလေးနဲ့ပြအောင်ပါအဲ့ဗီဒီယို show လေးမှာကြ engagement က second
ဖြစ်နေရပေါ့တစ်ဆက်က fast ဖြစ်နေရဘာလို့လဲဆိုတော့အဲ့ဒီ margin နဲ့ primate ကွဲတဲ့ဟာလေးကိုသူကချုံပြီးတော့နောက်က video show ကအဲ့လိုဖြစ်နေတာပုံလေးနဲ့ဒီ labor process ကိုနောက်မယ် video show လေးပြမှာပေါ့ဒီဟာကတော့ဒီတက်တိချာတွေဟာအတိုင်းပဲ engagement က fast ပေါ့ cardinal feature မင်းတို့ကိုဒီညီနွန်းနဲ့ task force ကတက်တိချာဖြစ်နေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒီဟာကတော့ဒီ theory တိုင်းပဲဖြစ်တဲ့ねပေါ့ engagement ဒါပေမဲ့ video show ပြတဲ့အချိန်ကျရင်တစ်ဆက်က fast ဖြစ်နေရတဲ့အကြောင်းရင်းလေးကိုကဟာနေတဲ့အကြောင်းရင်းလေးကိုပြောပြရအောင်သူက margin တွေက in labor မှာပဲ engage ဖြစ်တယ် primate တွေကတော့တော်တော်များများက37 week term ရောက်ပြီဆိုရင်ဒီ post labor မှာ engagement ဖြစ်နေပြီသူ engagement ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က2 fit per abdomen head ကိုစမ်းလို့ရတယ် bite ပေါ်ကနေစမ်းနေဆိုရင်ဒါမျိုးကိုပြောရအဲ့အကြောင်းသူကတော့ engagement ကိုဒီမှာပထမဆုံးပြထားတာပေါ့ engagement ဆိုတာကဘာလို့ဆို definition က why did part of the presenting part has passed successfully through the inlet ထဲကိုဝင်တာအဲ့တော့သူကဘာနဲ့ diameter ဘာ diameter ဆိုတော့အဲ့ inlet က wide diameter က transfer position ဖြစ်တဲ့အတွက် positive feature of the fetus carbon ကလည်း transfer position နဲ့အများဆုံးအားဖြင့်ဝင်တယ်လို့ပြောထားတာအဲ့တော့ဒါ engagement ရဲ့ဟာကို number of fit နဲ့ပြောမယ်2 fit ဆိုရင်အဲ့ဒါကဝင်တယ်လို့သတ်မှတ်တယ် engage station ကတော့HCS spine level head က at the level of the HCS spine ကိုဆိုရင် per abdomen မှာ2 fit အဲ့ဒါကို engagement per abdomen မှာ2 fit vaginal examination ကနေဆိုရင်နော် station 0 at the level of the HCS spine mid cavity ကို head ကရောက်နေတယ်လို့ပြောတာပေါ့အဲ့တော့နောက်တစ်ခုက distance ကကြတော့ဒီ first stage of labor and passive stage of the second stage of labor တွေမှာဆိုရင် distance of the fetus က uterine contraction ကြောင့်ပေါ့နောက်active phase of the second stage of the labor မှာဆိုရင်တော့ distance of the fetus ကိုကူတဲ့ဟာတွေက mother ရဲ့ voluntary effort of the mother usually her abdominal muscle and cassava maneuver ဆိုညစ်ချင်လာတာပေါ့ active phase of the second stage မှာတားလို့မရတော့ဘူးညစ်ချင်စိတ်တွေပေါ်လာတယ်ဒါတွေကြောင့်မို့လို့ distance of the fetus ကဖြစ်တာပေါ့that cardinal feature က flexion တချို့ကကြတော့ distance with flexion လို့ပြောတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့နောက်က uterine contraction ကြောင့်မို့လို့ကလေးရဲ့ fetus ဘတ်တော့ကိုနောက်ကနေပြီး uterine contraction ကတွန်းလာတော့အဲ့မှာကလေးရဲ့ခေါင်းက narrow mid cavity ကိုရောက်တဲ့အချိန်မှာဆက်ထွက်လို့လည်းမရသေးဘူးဆက်ထွက်လို့မရသေးဘူးနောက်ကတွန်းတယ်ရှေ့ကထွက်လို့မရသေးတဲ့အတွက် mid cavity ကို passage ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာအဲ့တော့ဒီ cervical occipital joint မှာသူကပွေးသွားရတယ်အဲ့ဒါကြောင့်သူတို့ဒီ step ကို distance with flexion လို့ပြောကြတာပေါ့ next အဲ့တော့အဲ့မှာဆိုရင်နောက်ကတော့ foot ကတော့ internal rotation if the head is the wet flat ခေါင်းကအဲ့လိုမျိုးခုနကတော့ကနေအတင်းကွေးခိုင်းတဲ့အတွက် wet flat ဆိုလို့ရှိရင်တော့တဲ့ occiput ကကလေးရဲ့ occiput က lady point ဖြစ်သွားတယ်ပြီးတော့သူကဘာနဲ့တွေ့သွားတော့ဆိုအဲ့ lady point တော့ occiput ကြီးဟာ slopey gutter or levator inline muscle နဲ့အဲ့ဒီ short ပြီးတော့ short levator inline muscle ရဲ့ဒီ short ကြီးနဲ့လည်းတွေ့သွားတယ်အဲ့အချိန်မှာသူကအဲ့ occiput က lady point ကလဲထွက်သွားပြီးတော့ငကိုလုံးကနေဟို mid cavity narrow mid cavity ကိုလည်းကျော်လာပြီးသူအဲ့မှာလဲသွားပြီးတော့ levator inline muscle နဲ့လှည့်ပြီးတော့ကလေးဟာနောက်ဆုံးတော့ occipital anterior position အဲ့ဘာပြောင်းသွားတာတော့ဆိုတော့ anterior လေးတဲ့ sagittal suture ကအခုကြာဘယ်လိုဖြစ်သွားပြီးတော့ဆိုတော့ AP diameter of the pelvic outlet ထဲကိုလဲထွက်သွားတယ်အဲ့တော့ pelvic outlet ထဲမှာဘာလို့အဲ့လိုမျိုး sagittal suture က AP diameter ကိုပြောင်းတယ်လဲဆိုတော့ outlet ကကြတော့ဒီ outlet pelvic outlet ရဲ့အကျယ်ဆုံး diameter ကရှေ့နောက်ကကျယ်တာအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ကလေးကခေါင်းကလည်းအဲ့ခုနက outlet ကိုထွက်ဖို့အတွက်ကျယ်တဲ့ diameter ပဲအတိုင်းသဘာဝတရားလေးရဲ့နောက်တစ်ခု slopey gutter or levator inline ရဲ့ကြောင့်မို့လို့ပေါင်းပြီးတော့ occipital anterior position ကိုပြောင်းသွားတယ်အဲ့ဒါဒီ well flex head မှာဒါပေမဲ့ if the fetus has engaged ဖြစ်လာတာက occipital posterior နဲ့ဆိုရင်တော့တဲ့အဲ့ internal rotation ကအဲ့လိုမျိုးသူက OA ကိုပြောင်းသွားတာမျိုးလည်းဖြစ်နိုင်တယ် occipital posterior ကနေ occipital anterior ကိုဒီလိုမျိုး long internal rotation ဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့ OP ကနေ OA ပြောင်းတယ် normal vaginal delivery မွေးနိုင်တယ်ပေါ့ဒါပေမဲ့တစ်ခါတည်းမှာအဲ့ OP ကနေ OP ပဲဆက်ပြီးတော့ persistent OP ဆိုရင်တော့တဲ့ face to use နဲ့ပဲသူက OP ပဲဆိုတော့ကြတော့ဒီ
pivot ဆိုတဲ့ရဲ့အောက်မှာကဟိုမျက်နှာကြီးပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ face to view စင်မွေးလာမယ်အဲ့တော့မားနေတဲ့ occiput က perineum ကိုထည့်ပစ်လိုက်တဲ့အတွက် extensive perineum တဲရနိုင်နေမကောင်းတဲ့အချက်က face to view နဲ့တော့မွေးနိုင်နေရဲ့ပေါ့နောက်တစ်ခုကတခါတရံကြရင်အဲ့ဒီခုနက OB ကနေဆက်ပြီးတော့ပဲ persistent OB ဖြစ်ပြီးတော့ဘလို့မှ normal မထွက်လာပဲနဲ့ normal ကြိုင်ရမဟုတ်ဘဲနဲ့instrumental assisted vaginal delivery or မင်းနေတဲ့ cesarean section ထိတောင်သူကလိုတတ်တယ်တဲ့အဲ့ဒါက OB ရဲ့ outcomes of OB ဆိုပြီးတော့ question တစ်ခုရှိတယ်ဒါလေးကကြတော့ဒီပုံလေးပြချင်တာက fetal head ကဒီ mid cavity ကနေ descent အဲ့ဒီကနေ mid cavity ကနေသူဒါတော့ inlet ကိုဝင်တယ်ဒီ sagittal suture က inlet ကိုဝင်တယ် inlet ကနေ mid cavity ကိုဖြတ်တယ်ခုနကနေ occiput က leading point ဖြစ်တယ်ဆိုတာလေးကိုပြထားတယ်leading point က occiput က leading point of the leading point ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ slopey cutter ကို levator A9 နဲ့တွေ့ပြီး outlet မှာ OA position နဲ့နောက်ဆုံးကြတော့ heart ကို deliver ဖြစ်သွားတဲ့ပုံလေးကိုသူကတော့ပြထားတာဒါကတန်းတိချာတဲ့ပုံလေးပေါ့အဲ့တော့အဲ့မှာ extension နဲ့မွေးမယ်ဆိုတာကအဲ့ဒီ complete internal rotation ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာ fetal head ကအဲ့ well flexed fetal head ကနောက်ဆုံး occiput က symphysis pubis ရဲ့အောက်ကနေ extend the baba ဖောင်းလာတယ်အဲ့မှာ during receptive uterine contraction အတွင်းမှာခေါင်းကဝင်လိုက်ထွက်လိုက်မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ဆက်ပြီးတော့ထွက်ပြီးတော့ hormone ဘာဝကြီးတင်းလာပြီဆိုရင်တော့အဲ့ဒါကို crowning လို့ပြောရဲ at the time of crowning မှာ may need the right mediolateral episiotomy လိုနိုင်နေပေါ့ everybody ကို every women ကိုညက်ရမယ်လို့တော့မဟုတ်ဘူး episiotomy ကသူကဒီ primate နဲ့ rigid perineum ရှိတဲ့အမျိုးသမီးတွေမှာလိုအပ်ရင်ညက်တာပေါ့ margin တွေကတော့ဒီ perineum ကို gap လုပ်ပြီးတော့မွေးရဆိုရင်တော့သူကဒီ episiotomy မလိုတတ်ဘူးပေါ့ depends on individual ပဲပေါ့နော်အဲ့တော့အခုကြတော့အဲ့ဟာပြီးတော့ extension မှာအဲ့မှာ occiput က underneath the symphysis pubis ရဲ့အောက်နောက်တစ်ခုကအဲ့မှာဆိုရင် brecma ကလေးရဲ့ brecma ကကြတော့သူကအဲ့ခုန occiput ကနေအဲ့ perineum symphysis pubis အောက်ကနေဖိချတယ်လို့မျိုးတိုးထွက်လာတဲ့အတွက်အောက်က face က brecma နဲ့ face နဲ့ချင်းကဒီ posterior vaginal opening perineum posterior vaginal opening posterior နေပေါ့အဲ့ဘက်ကနေသူကနောက်က occiput ကို symphysis pubis ကဖိလိုက်တယ်လို့ဖြစ်သွားပြီးတော့သူကအဲ့မှာ background ဆိုတာတစ်ခုကိုဆုံးချက်တစ်ခုကိုဖိလိုက်တော့ဟိုဘက်ကပိုင်ဘော့လိုမျိုးဒီ face နဲ့ချင်းက automatically ထွက်လာတာပေါ့အဲ့လိုမျိုးထွက်တဲ့အချိန်မှာ extension process မှာ control ဖြစ်တယ်ဆိုရင် control ဆိုတာခုန perineum ကို gap လုပ်ထားရဆိုရင်တော့ reduce the risk of the perineal trauma ပေါ့အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ soft tissue of the perineum က offer the resistance 10 degree of the cherry organ in the majority of the first part အဲ့ primate တွေမှာခုနပြောတဲ့ episiotomy လိုနိုင်တယ်ဆိုတော့ပြောတာ right mediolateral episiotomy ပေါ့နော်ဒီ state မှာပေါ့restitution ကအခုခေါင်းထွက်သွားပြီးဆိုတော့ခေါင်းကတော့ထွက်သွားပြီဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့မှာသူကအဲ့ခေါင်းထွက်သွားတော့အတွင်းထဲမှာဒီ pelvic ထဲမှာကျန်ခဲ့ရတာက shoulder ပေါ့အဲ့မှာခေါင်းကတော့ရအောင်လဲပတ်ပြီးထွက်သွားပြီအဲ့တော့သူက shoulder ကတက်လက်ပြီးလိမ့်ကျန်ခဲ့တယ်အဲ့တော့ခေါင်းနဲ့အပြင်ကိုထွက်သွားတဲ့ခေါင်းနဲ့ pelvic cavity ထဲမှာကျန်ခဲ့တဲ့ shoulder က align ပြန်ပြီးတော့တက်ရတယ်အဲ့ဒါလေးကဘလို့တက်ရလဲဆိုတော့ဒီ shoulder ကလည်း which has the enter the pelvic in the oblique position စောင်းကြီးလဲကြီးဖြစ်နေတယ်ခေါင်းကတော့ထွက်သွားတယ်နောက်မှလဲကျန်ခဲ့တော့အဲ့ဒါလေးကပြန်ပြီးတက်ဖို့ဆိုအပြင်မှာရောက်သွားတဲ့ head က 1/8 circle ကိုပြန်လှည့်လိုက်တယ်အဲ့ဒါမှသူ့ရဲ့ shoulder နဲ့ခေါင်းနဲ့ကပြန်ပြီးတက်သွားတာအဲ့ဒါကို restitution လို့ခေါ်တယ်အဲ့တော့ restitution ပြီးရင် external rotation ကတော့အဲ့မှာသူကthe shoulder က have to rotate into the direct AP plane အဲ့တော့ခေါင်းက 1/8 align 1/8 circle လဲလိုက်တဲ့အချိန်မှာ shoulder က anterior shoulder posterior shoulder နဲ့ဒီ pelvic outlet မှာကျဲတဲ့အတိုင်းသူကလည်း shoulder ကလည်းပြန်ပြီးတဲ့တာပေါ့အဲ့ဒါလေးကိုတဲ့ when this organ the occiput rotates through a further 1/8 of a circle to transfer position ဆိုတာခေါင်းထွက်ပြီးရဲ့ကလေးရဲ့ခေါင်းလေးကသူပထမ deliver လုပ်ထားထွက်ထားတဲ့ဟာလေးကသူ့အတူအမေရဲ့ဘက်ကိုအမေရဲ့ပေါင်ဘက်ကိုစောင့်သွားတယ်လှည့်သွားတယ်အဲ့လှည့်တာကဘာလို့လဲဆိုတော့ anterior shoulder and posterior shoulder ဖြစ်ဖို့အတွက်အပြင်ဘက်ကနေထွက်ထားတဲ့ခေါင်းကလှည့်တာဖြစ်လို့ external rotation လို့ပြောတာ further နောက်ထပ် 1/8 circle လှည့်တာပေါ့အဲ့မှာ
အတွင်းထဲက shoulder က anterior shoulder and posterior shoulder ဖြစ်တယ်ခုနတော့ကဒီ external rotation ဖြစ်တာဒီအပြင်ဘက်က head deliver ဖြစ်ထားတဲ့ head ကဒီအတွင်းထဲမှာကျန်ခဲ့တဲ့ shoulder နဲ့ alignment တဲ့ဟာ anterior shoulder posterior shoulder ဖြစ်တဲ့ဟာကိုသူကပြချတာပေါ့ external rotation ရဲ့ဟာလေးပေါ့အဲ့တော့ခုကျတော့အဲ့မှာ shoulder ပဲကျန်တော့မွေးတော့မယ် delivery of the shoulder and fetal body the last cardinal feature of mechanisms of labor ပေါ့အဲ့မှာဆိုရင် shoulder က AB plane တိုင်းဆိုတော့သူက anterior shoulder ကို downward အောက်ကိုဖိလိုက်ကလေးရဲ့ခေါင်းကိုအောက်ကိုဆွဲဖိလိုက်တယ်ဆိုရင် along the axis of the pubic along pelvic axis တိုင်းအောက်ကို gentle downward traction လုပ်လိုက်ရင် anterior shoulder က thoracic pubic အောက်ကလွတ်လာမယ် posterior shoulder ကိုကျတော့ will be delivered by upward traction ဒါပေမဲ့ posterior shoulder နဲ့ the rest of the baby ရဲ့ body ကိုအဲ့လိုမျိုးမလုပ်လဲပဲတော့သူကတော့မွေးမှာပါတဲ့လို့ပေမဲ့တော့အဲ့လိုမျိုး little traction and upward လုပ်လိုက်တယ်ဆိုရင်အဲ့ posterior shoulder နဲ့ next posterior shoulder နဲ့ဟိုက body ကထွက်သွားမှာပေါ့နည်းနည်း assisted လုပ်ပေးလိုက်တာပေါ့အဲ့လိုမျိုး after delivery of the baby ဆိုရင်တော့သူက the mother abdomen ကိုကလေးပေါ်မှာအမေရဲ့ abdomen ပေါ်မှာကျင်းထားမယ် control cord traction နဲ့အဲ့မှာအဲ့မှာဒီplacenta ကလေးရဲ့ umbilical cord ကို clamp ကလုပ်လိုက်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါလေးကတော့ mechanism of labor ပြီးသွားပြီအဲ့ဒါဆိုရင် mechanism of labor ကိုအဲ့ video show လေးပြအဲ့ video show လေးမှာကြတော့video show လေးမှာကြတော့ဘာဖြစ်နေရောဆိုတော့ defense ကသူက descent ကစထားတာ descent ကစထားတဲ့ဟာနဲ့ engagement က second card နဲ့ဖြစ်နေတာအဲ့ဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတာလည်းပြောပြပြီးပြီရှေ့မင်းကွာဟနေတဲ့ဟာလေးကိုဒါပေမဲ့တော့ကိုကဖတ်တဲ့နေရာမှာတော့တန်တီချာတိုင်းနဲ့past engagement နဲ့ဖြစ်ရမှာပေါ့နော်အဲ့တော့video show လေးကိုခုပြရမယ် Simply with a review of the 7 cardinal movements in labor. The cardinal movements in labor are so named because they are considered essential to successful navigation by the fetus of the maternal birth canal. To better understand the significance of the cardinal movements, let's do a brief review of maternal pelvic anatomy. Viewing the fetus and the maternal pelvis in a cross-sectional view from the mother's right side, front, also known as the anterior border of the birth canal, is provided by the mother's pubic bone, while the lowest part of the mother's spine, sacrum, makes up the back or posterior wall. The pelvic inlet is described by a line going from the top of the pubic bone to the top of the sacrum. The pelvic outlet is described by a line going from the bottom of the pubic bone to the tip of the sacrum. So the fetus enters the birth canal at the pelvic inlet and exits through the pelvic outlet. In relation to how the cardinal movements facilitate passage of the fetus through the birth canal, it is important to note one key anatomical difference between the pelvic inlet and the pelvic outlet. Viewing the pelvis from above, the yellow line highlights the outer border of the pelvic inlet. The long axis of the pelvic inlet goes from left to right. In other words, the pelvic inlet is wider than it is deep. Changing our view to the bottom of the pelvis, we can see that the situation of the pelvic outlet is the opposite of that of the inlet. The long axis goes from the front to the back. The pelvic outlet is deeper than it is wide. The orientation of the long axis of the pelvic inlet and pelvic outlet will come into play when we examine the cardinal movements later in the presentation. In order to chart the position of the fetus as it moves through the birth canal, a system of fetal stations was devised many years ago and is still in use today. There are some variations, but the most commonly used fetal station system today assigns a value of -5 to the pelvic inlet and a value of +5 to the pelvic outlet. Located approximately halfway between the pelvic inlet and the pelvic outlet are the ischial spines of the maternal pelvis. The ischial spines are difficult to depict
on a cross-sectional side view. So let's switch to a frontal view to clarify their anatomical position. Rotating to a view from above the pelvis gives us an even better look. The significance of the ischial spines is that they represent the narrowest part of the birth canal, and therefore the most difficult portion of the canal for the fetal head and shoulders to traverse. The ischial spines are assigned a fetal station value of 0. In between -5, 0, and +5, fetal stations are assigned sequential values as shown here. Each of these fetal station values represent the number of centimeters above or below the level of the ischial spines. For example, the -3 station is considered to be approximately 3 centimeters above the level of the ischial spines at 0 station, whereas +5 at the pelvic outlet is considered to be approximately 5 centimeters below the level of the ischial spines at 0 station. Another key aspect of birth canal anatomy is the fact that a path traced from the inlet to the outlet has a significant curvature. In addition to the narrowing of the pelvis and the ischial spines, the curvature of the birth canal makes successful movement of the fetus through it a difficult proposition. Let's see how the cardinal movements assist the fetus in accomplishing this task. The first of the cardinal movements is descent. Although technically, the fetus is descending the entire time it is moving through the birth canal, descent as a cardinal movement is usually defined as the point at which the fetal head moves into the pelvis through the pelvic inlet at -5 station and descends toward the ischial spines. The second cardinal movement is engagement. Engagement occurs when the fetal head has reached ischial spines at 0 station. At any fetal station with a negative value, the fetal head is said to be floating, but once it reaches 0 station, the fetal head is said to be engaged. Before we move on, it's important to note that in many pregnant women, the fetal head has descended through the pelvic inlet in the days or weeks prior to the onset of labor. Likewise, in a minority of pregnant women, the fetal head may also be engaged prior to labor. The third cardinal movement is flexion of the fetal head. The fetal head flexes as it accommodates to the curvature of the sacrum. The fourth cardinal movement is internal rotation of the fetal head. This rotation of the fetal head is termed internal because it occurs within the birth canal. Internal rotation of the fetal head orients the long axis of the fetal skull with the long axis of the pelvic outlet, thus facilitating passage of the fetal head through the outlet. To make this a little easier to see, recall our view from below of the pelvic outlet from earlier in the presentation. Recall also that the long axis of the outlet runs from front to back. Prior to internal rotation, the long axis of the fetal head is lying in more of a transverse left-to-right position. In this orientation, the long axis of the fetal head may exceed the width of the pelvic outlet, making delivery of the head very difficult. However, once internal rotation has taken place, the long axes of the fetal head and the pelvic outlet match, making delivery of the head much less of a challenge. The internal rotation of the fetal head is followed by rotation of the shoulders. Shoulder rotation is not generally listed independently as a cardinal movement because it is connected to the internal rotation of the fetal head. As the fetal head rotates, rotational force is transmitted to
lower body. As a result, the fetal shoulders have a natural tendency to rotate as they enter the birth canal. Once the shoulders have rotated, their long axis now matches the long axis of the pelvic inlet. The fifth cardinal movement is extension of the fetal head. Extension of the fetal head facilitates its movement beneath the mother's pubic bone and allows delivery of the head. The sixth cardinal movement is external rotation of the baby's head. This movement is also known as restitution. Once the fetal head delivers, it becomes free of the constraints of the pelvis. It rotates slightly to assume its natural alignment relative to the shoulders. External rotation of the head is typically associated with delivery of the anterior shoulder, which allows for completion of the delivery. The medical term for completion of the delivery is expulsion, and expulsion is the seventh and final cardinal movement.